Tata yo kuna fula e. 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 Mama yo kuna fula e. Mululenda bakwizila batata e. Mululenda bakwizila bamama e. Mululenda bakwizila bamama e. Basi wati kututele mbila batata e. Mululenda bakwizila batata e. Mululenda bakwizila bamama e. Mululenda bakwizila babiba e. Mululenda bakwizila bamama e. Mululenda bakwizila miseti e. Mululenda bakwizila batata e. Binwani bia mvita tutele mbila batata e. Mululenda bakwizila batata e. Bisimbi, bisimbi tutele mbila bamama e. Mululenda bakwizila bamama e. Mululenda bakwizila babiba e. Mululenda bakwizila batata e. Mululenda bakwizila banengwe e. Mululenda bakwizila bamama e. Bisimbi beto tutele mbila batata e. Mululenda bakwizila bamama e. Bisimbi bia nlangu tutele mbila bamama e. Mululenda bakwizila bamama e. Bisimbi bia mbawu tutele mbila batata e. Mululenda bakwizila batata e. Mululenda bakwizila babiba e. Mululenda bakwizila batata e. Oyenge keno, oyenge keno tuluveni. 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 Batata yenge keno. Yenge. Mama yenge keno tuluveni. Oyenge keno, oyenge keno tuluveni. Oyenge keno, oyenge keno tuluveni. Oyenge keno, oyenge keno tuluveni. Sesi yenge keno. Yenge. Mama yenge keno tuluveni. Oyenge keno, oyenge keno tuluveni. Oyenge keno, oyenge keno tuluveni. Oyenge keno, oyenge keno tuluveni. Yenge mu mazulu e, ena bayeto tuna monana. Eh, mu mazulu e, ena bayeto tuna monana. Mayange mona mayange mu mazulu e, ena babiba tuna monana. Eh, mu mazulu e, ena bayeto tuna monana. Mayange mona mayange mu mazulu e, ena mizeti tuna monana. Eh, mu mazulu e, ena bayeto tuna monana. Mayange mona mayange mu mazulu e, ena bayeto tuna monana. Eh, mu mazulu e, ena bayeto tuna monana. Eh, Eh, ya, ye, mu mazulu, eh, ya, ye, eh, na bayeto, tuna monana. Balongo tukubamane. Ngeta. Mbongele zimbuka batata na bamama. Tondele. Dibundu dia balongo ke! Dibundu dia balongo ti! Tukubamane. Eka batata na bamama. Yi ni ntangu ya tusungaka nsangu, timoko tia beto, ntete nsangu zitekelaka moko ni bunzonzi tusiri. Ni dina tata Mampungu bu ke ha kati dieto ntangu zazonsono, yandi bu kazonza kwandi, bu kalwengesaka bandi. Bakaka be ko kalwengeselaka ku malo, matolo. Bakaka be ko kalwengeselaka mu lumoni. Wo kwa wena bu ta sambila ni mia ta mona e nzenza. Bakaka be koko mu ngwilu. Wo kwa kena ni zonzela bata mu zonzela. Bakaka be koko mabanza mata kuturila. Nsamu wuta kuturila. Nsamu wuna, tala mpe kudukisa wo ko bu pamuka mpe ngwala kuna mpe, bu kadukisa wo nge tele ti, nsamu wa wubele kunturila waku, waku ngizi taka, ka yo ni mpeve. Ka nge bu siriki mande, buna ko yokeleke wele vutu zonzela ko. Buna ni dina mu ntangu eyi, kwa bo batubakamane mu bitini biabio, buna bo tusonga. Tondele. Ni dina batubakamane mu bitini bina, buna ko tia ntete, mu kimpeve ka kwena nzenza ko. Mu kimpeve ka bwena ko ti wo kwa tabi, wo kwa wena mivwatu, peleko bidimbu ni yandi kwa lendi sansumuna mio mia kabakiri. Kani, mpeve mu muntu ni muntu, sala kwandi kasalaka. Ni sa kwa ti kwena na mivwatu ko, kwena na bidimbu ko. Tala Mampungu wizi kuzonzela, mpeve yikuzonzele. Buna ko, wena na luve, mu lomba zu. Mboko bo babonga zu, i bu batâka batata na bamama ntineno nlemvo. Beto, tutambuli, tutondele. Mboko bwiri mu ngambo, mu mina mimwini, mio mibwabane na mio ku malo. Buna mio mitariri kintwari, batata na bamama ntineno nlemvo. Tutondele. Mu wirikila pi? Mubitsi wa wafwa, ngana mbongi ko za sala, mubitsi wa wafwa, ngana mbongi ko za sala. Mubitsi wa wafwa, ngana mbongi ko za sala, mubitsi wa wafwa, ngana mbongi ko za sala. Oh, kuria muntu kafwa ko, ngana mbongi fwa za fwa yaye, kuria muntu kafwa ko, ngana mbongi fwa za fwa ye. Mubitsi wa wafwa, ngana mbongi ko za sala. Nzaki mu nkunga batata na bamama. Ngana mbongi ko za sala. Bolo mvila. Meno muntu boloko, bolo nzola mvila. Meno muntu boloko, eh. Mfumu Bitsi wa wafwa, ngana mbongi ko za sala. Mfumu Bitsi wa wafwa, ngana Mbuki koza sala. Mbemba kendi kendi. Tololo kiandi mfuma yaye, Mbemba kendi kendi, tololo kiandi mfuma ye. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi koza sala, Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi koza sala. Mono nzola mvila, mono muntu boloko, bolo nzola mvila, mono muntu boloko e. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi koza sala, Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi koza sala. O Mbemba kendi kendi, tololo kiandi mfuma yaye, Mbemba kendi kendi, tololo kiandi mfuma ye. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi koza sala, Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi koza sala. Balongo tukubamane. Ngeta. Eka batata na bamama, matondo mamingi. Ntandu eti bu twizi bundana vava. Tuwondele nzila zo zakaka. Tuwondele nzila zo zakaka. Twizi bundana vava, ntia mpila matondo, ntia mpila kiese. Tata Mampungu ni bo kazololo na babiba, na mbula na nsinda zazo. Mboko batata na bamama, beto bu tubundanaka vava zimbara mwinda tsema mbongela kwa tiya. Tia ntete, bu tutoko wanaka zimbote, bu tubatika lusambulu lweto. Tuvana zimbote, kwa bena nitu, balembolo na nitu, na mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Tumanisa kwaku, kuhana ni luwawanu luna tulombele. Tumanisa kwaku, mboko tulombele milemvo. Tulomba nlemvo ngati mo mamonsono matuvengi, mamonsono matusarilili, ngati malembo vutu tutumuka. Mboko bu tukatuka kwaku, twizi lomba nzambululu, nzambululu. Nzambululu ni yena ti voso muntu bele wakangama. Ntangu yifweni batêle ti kani nge bu tiduka, yambululu kwaku. Yohana weka na nzaki mu lomba sambu. Mboko bobo tulombaka sambu, bo tutoko batikilaka mu tisonga mvila. Muntu bu kabaka mu bitini biya. Mu bitini biya. Mu bitini biya bina ni makanda ma maya. Mu makanda ma maya ni muna mvila mvila. Mboko bo tata na mama bu bata buta mwana wawu, balendi hana nkumbu ya miomio mia babwabane na mio mu zingu tiawu, wutomo ma kwela mawu. Toko balendi hana nkumbu yoyo ya tata. Ni dina beto bazimba dia mwinda tsema mbongi ya lwakwa tiya, tutoko songaka mvila, tubatikilaka mu bungu dia nti ku beto bisi Nsundi, bo batutarilaka ku kanda, ku timama tukwendaka. Mboko kulonde eko bawu ku titata bakwendaka. Ni mu kwe sosolole kaka. Ni dina tutoko tekesaka mvila ya kanda. Mboko bu tatekesa mvila ya kanda, yilandaka wo ni mvila ya tata Rodi kubutiri. Yikusiriri kimbangi. Mboko, wo dita katuka ha tata Rodi kusiriri kimbangi, wele ku mama, vutulu kala ku kanda. Ku kanda ku timama, mama tata Rekora mubuta. Tata Rina wena mpe na mvila zandi. Mvila zina mpe, tabi mpe watangumuna zo mu bungu dia nti, kuna mpe, kuna wena. Mboko bu takatuka kuna, vutulu kala ku mvila za titata, ku titata tiandi. Ku titata tiandi, ni bobo bu tutâka nti ndiena ntekolo. Mboko ku côté ya timama, titata tiandi ni tia tutâka nti ndiena mpe ntekolo. Bonso mu tomo sosorela, mu tomo bakisa, boni toko vutu sasumuna, meno ndiena tata Banzuzi Polo dia Diambazi. Ndiena mwisi Kwimba, yo ni mvila ya ku kanda. Ndiena mwana Mpanzu. Mwana Mpanzu dio ni kanda dibutukiri, tata dikumbutiri. Ndiena kwani ntekolo Mbembe. Ntekolo Mbembe ni ku timama, tata dio dimubutiri. Meno yeka nkaka, ndieka ntekolo. Mboko twele kuna ku tulukala ku titata. Tata mboko tata andi na mbuta, wena mwisi Ngandu. Donc ndieka ntekolo Ngandu. Ni dina batata na bamama, tasungikakeno mu bungu dia nti, e bu tukambaka ti Kongo diena vutuka mu mbandu ya bakulu. Bifweti bia zaba, mahata meko to, nti zeko, tukwenda bonso bu tuwaka ku Mbanza Kongo. Kuna Lemba, ku Angola. Bawu kuna, bu kwe tula kuna, bivu biobio bia bayulaka. Bu kwe tula kuna bakuyuriri, nge wena nani? Wuta ti, meno ndiena mwisi Kwimba. Ah, bisi Kwimba, e bana ni ba enda ku kanda diaku. Ni bo tuwaka. Bo bakwenda ko. Bo hana si tala, kuzebi mvila zaku ko. Kuna na luzabu ko mu mvila zaku ko. Hana wele yetana. Ni dina batata na bamama, tatomono yulaka, tala kuzebi ko, yuriri, na kani ku nkaka, wu ku tata, wu ku yaya, wu wuna zebi. Mboko batata na bamama, bu twizi bundana vava, ka twiziri ko ku muntu ko. Ka twizi tala tata ko to mama ko. Mais bu twiziri kwe tata Mampungu, Mpungu Tulendo. Nti kwa yitukiri, bakulu bonso bweleke bisambu, bo beri monanga bidimbu na bimangu. Buna kwa bu kabingula tata Mampungu muwiriri. Nsatu buna kwa bo yimbaka, wuto banzenza bo batula ha wuwo, yandi bo kazonza ti, aka banzenza biziri ha wuwo ka nzila mpe na tima kwa ka. Ni bo nze kasa. Tala buta, bu kabonga buta. Tala ndoba, bu mona, buna kwa bu kakwe zungana, tina tia kaweyi bakiri tio. Yeka mu ntangu yiziri babo batele ti bamindele, ku bakaka ba batele ba bimpuri. Bakaka batele ti mikuyu mio bizi yayasa. Wu beto mpe Tuzebi be twele kwa mu lupo muna. Ni dina batata na bamama, mvwalangani bo yikotele, bu tubongele mia bawu, bu tubongele lusambulu lwa bawu, malongi ma bawu, beto bwabu ni kawula tweka kawula. Ni mpasi tweka mona. Kâ, Mampungu tata, mu mbandu ya wuyitele kani, ni hana bandu lweka kala. Ni dina batukokesele 10 dia mina. 10 dia mina, ni dio dita kamba mvilukulu. Mvilukulu ni wena ti muntu wabele mu bubi, we mu mambi, wena kimfuna na kintete, wena mio miena ti milembolo delakana, mboko bu tambuli 10 dia mina, bu vilukiri, buna ko tata Mampungu wa kakuwa. Babiba nsinda, buna kwa bu bingula, ka bo kubika ko. Bo ba kuhana, peleko bo ba kuvana bina bikekolo. Tala lombele. Ka tita kwiza ko, zaba ti ka tieke tifwanina ntangu ko. Ni hana ka batêla nti kuteketela ndi tandi, tandi mu munwa kudienena. Mais beto, tifulukiri ni maniongo, ni maniongo, mu bungu dia nti, bunsungu ka bwe neto neto ko, ka tuteto sa bunsungu ko, ka tuteto viluka ko. Mais beto, tie tuta sila ngolo ni maniongo kwa. E, batata na bamama, bu tomo tala mvilukulu, ka yena mpe mpasi ko. Bu tomo tala, bu tomo sungamana, ka yena mpasi ko mvilukulu. Mvilukulu bwe yilembolo mpasi. E bu ka kata kutêla bika nsamu wa mbi. E, bakaka bata ti lembo yayana pele. Bo bu ta yayana, bo bata kulonga bika. Wubo mita kutulila mu mbanzulu, bika. Bo bu ta bika, ngolo zita yikama mu nge. Bo bu ta bika, lulendo luta vutu yikama mu nge. Bakaka bo bata nti, lulendo luta yikama ni lwe. Ngeta, lulendo luta yikama ni lwe. Bu wena waviluka kwaku. Bo bu ta yoka masumu. Bu ta tina nsamu mia mibi. Wumona tata Mampungu wena ku mbesa mbesa. Biba bio bia verela, ntinda zo za verela, bena ku mbesa mbesa. Bu mona même diambu dia dibi, mu nge ku vutara banza ko. E buna bu dizolo kwiza, bu sa angele. Ti, kani. Diambu dia dibi dita kwiza, baburilo. Wukotele mu kunga. Wukotele mu ntangu muna mu 10 dia mina. Bu mona, bu kwe sariri bwabo, tata mama kulemba na diambu. Mampungu tata bu kakubakisa. Na kani bo kwa batusaka nti, tala wu kekolo, wu tala sambila ta sambila, madiambu ni mama ta kuturila. Nge bu ta mona, nzenze ti kwe ntele. Ngati kakumbikurile ti. Wu ngati kazaba, ka ti ta kunsa ko. Ambe, Ha zimba dia mwinda nsema batutelele nti, beno lwena basolo. Menge, bu ta katuka, bu ta kwenda ku wuna lembolo wa solo. Nge we wa solo, katukiri, wele ku wuna lembolo wa solo. Kakubikurila. Kakusambirila. Kakutarila mamo ma ta lembo delakana mu nge. Ti meno, ka bata kwe kuntembila ko. Meno salu ka nta tia baka ko. Meno ni mpasi na mpasi kwa, ni mvita na mvita kwa, ni bimbevo na bimbevo kwa. A kambe viluke. Kambe babula me mi bien. Sikame. Ni hana batata na bamama, wamana bambuka ti beto twena basolo. Na ka ni hana kwa. Diambu ni diambu, ka bo kwa dina. Bo diyokela mu ndemvo. E nge beni mpe bu vutu susumuka. Tio diambu eri, tio diambu diabele nani. Ika, dikwabukiri, ditomene, a tata Mampungu, matondo mamingi, muntu wa lusulu ya kumira mingi. Mu bungu dia nti, beto, bu tuna basolo, batata na bamama, tufweti bâ na nsayi. Tufweti bâ na lumpampani. Lumpampani, ka bwena ko ti bo bakamba, ka mu lumputu ti orgueil, kani ka dina ko. Lumpampani lu lwena ti, meno, bu ndiena wa solo, bu ndiena wa viluka, diambu ni diambu di kunturila, kani ka divutu kunsa mpasi ko. E bobo dita kunturila, ku meno, e bu nta mona ntezolo kwa zena. Ntezolo zena. Bu ze ntezolo, donc ni ngolo mfweti sa. Ni ngolo mfweti sa, na vutu teza diambu dio dia babuka, ngati me nzendi ku mantwala. E batata na bamama tala, ka tuturiri wo ko. Ah, mpasi ka zisa wa. Mpasi ka zisa wa ko, mvita mpe ka zisuka ko. E ni ngula mpasi mpe tomo vutu mona. Muntu wo baka ti wa munene wena, wa ngula munene. Muntu wo mpe banti no, wa ntinsa wena, wu babole babasiri wo, babole bu tatala ba banene, banene bena, mais babole bu batalasana, bata ti kani nge wa nene. Waka bata ti kani nge wa nene. Waka bata ti kani nge wa nene. Après bantu bakwitula, abu kwa lutasa. Ambe, a yandi na meno na wa nene. A yandi wa munene, nge mpe wa munene. Mais nge, bunene bwingi. Oh, kani yandi wa nene. Mu bungu dia ti nge beni, kuta zaba bunene bwa mu nitu aku. Mboko ni hana bavutu têla nti, nani zabaka ndozi ya kaloto mpimpa? Mais bu twenti, batukanina déjà, kwe tata Mampungu Mpungu Tulendo, na kwe babiba, na kwe bambula. Muntu wa lusulu ya kumira mina nti beno lwena basolo. Ni sikama tufweti sikama batata na bamama. Ni mbi tufweti katula. Tasarileno ngolo, takatuleno mbi. Ka yina na ka ndandu ko. Ka yina na ka ni ndandu ko mbi. Lumbu tia wuti, wele fina mpwan'aku. Wuta fina mpwan'aku. Mpwan'aku kuna yamini. Wu kumwini. Yandi têle ti bon, eka comme ni bo siri. Me mpe mu kumira mina nzenena, nge mpe siri bo mpe mu kumira mina. Ti tatala. Ka kumira mina, kudika kusetokela. Ntio tia batêle ti sikoti. Windiri sikoti. Ka nge bu kakuwinda sikoti, bu vutu kwiza, bu te bu nti o kani, un tel ni yandi ta kumfina. Un tel ni yandi mwini ki, ta sa yi ko. Or ku tio ni nge, weleke, wele finaka ngwala. Bu wele mwisa ngwala mpasi. Na kani kwa batata na bamama. Beto bu twe basolo, azimbari mwenda tsema mbongela kwa tiya. Bu twe muntu wa lusulu ya kumira mina. Ko nga kata lenda ta vutu hanaka mazu ma mabi ko ku bangwala. Wu kanda ta vutu sa nzonza nzeke ko ku bangwala. Mu bungu dia nti, beto twena mu kumira mina, twena baviluka. Na ka geri bwila ke. Mulemvo batata na bamama. Kumira mina wizi vutu ta nti: Wuna vwama mu meno. Wuna tumora sarila kwandi. Malema, nsatu. Mpene. Mvita. Mia nkama kulu mia mu mwisa muntu mpasi, kavutu ya mona ko. Ka batata na bamama beto, mu kumira mina twenena, meni biyahula. I mpasi, i bimbevo. Kani batata na bamama. Wa matieleka. Mbazi zo mpe zibaka mu bubi, bo badinga mpe basala salu tiawu. Bo mpe bakafulaka mpe, bo badinga mpe, bawu mpe basala salu tiawu. Mais nge tata, nge mama, zaba ti mbazi zina, nge na meno, beto bo tweka, zina tufweti nwanisa za mambi. Mais nge kufweti tambula bawu bakufula mio. Bawu mpe, ni dinga bata dinga mpe baviluka. E mia mpe tuwaka ha wuka nti no. Wiziri, bo bata kwiza, tele nti meno, meno mbiani nisarila. Meka, bu ndizi tula ndizi banakana, me ntambuli, kumira mina, viluka kwandi kaviluka. Yo ni mbazi. Ka ku beto twena nitu. Mbazi wena mu mpeve. Yena mpeve kena na nitu ko. Mais beto bitatu biena neto. Ndunzi, kilundu, nitu. Donc beto ngolo zingi zena neto, batata na bamama. Muntu mukulu viluka. Bia tumonaka, musiri mipata. Batata, bamama, makumbi kanti ka kanti biobio. Bu vwama kwa mu kumira mina, bu zabi kwe bia twarisi mu bubote. Ka bikukotesa mu mfietekoso ko, ou ka bikukotesa mu mpasi ko. Mu bungu dia nti, mu kumira mina wena. Twarisi kumira mina ni twarisa kata ku twarisa. Mu bungu ti nge bu vilukiri bina biabiansoni, bu mona bu zabi kwe bia twarisi mu bubote. Ku nimba mfwana ko ko mu bungu dia mpata. Ku sa nimba mfwana ko ko mu bungu dia mama to mu bungu dia tata. Ku nimba mfwana ko ko mu bungu dia nti yandi bakiri meka mbakiri ako. Bungu ti ntangu zazansoni mia bakambaka vava. Ti mfwana ko bu kabaka yangalala. Mu bungu ti nge mpe ntangu ya nge mpe ko yena yibaka. Nge mpe ntangu yina mpe bu kuyibaka mpe mfwana ko mpe kayangalala. Ndina batata na bamama, na kani ku bisalu kwama tukwe telamane. Ni bo tufweti kwe diatiri. Ngati nzitusu ye mpe mu kumi dia mina, ngati katomo baka tiyo tiatio. Tio batâ ti ngunza ni yandi kula nza. Kongo ni yandi kula nza ya mvimba. Ni nti, ni beto twe basolo. Ni ka batata na bamama, kwa kwingi mpe nzonzele. Ngati kwe tata, to mama, mu bunzonzi twenena, toko yiki buno batata na bamama ntielo lemvo. Ntondele. Lufokolo lulomba, lumwangisa nzinga ni ye mu mitima mieno. Lukatula kitantu na mavanga matombe meno, wubatila mwela, mu zimpasi nzeti mu. Mwela ni ye. Mu masumu meno. Mwela ni ye. Mu binzafu bieno. Mwela ni ye. Mu bimfutuka bieno. Mwela ni ye. Mu makela meno. Mwela ni ye. Mwela ni ye. Nkembo mia nza yayi nzena simuna mitiku miani ye mu mayama meno. Batata na bamama, kia kimbangi lusonga kweno, tuna simu Kongo, tuna lumbu tieno. Mwela ni ye. Tuna lumbu tieno. Mwela ni ye. Mwana ngunza bwe kusa. Mwela ni ye. Mwana bundu bwe kusa. Mwela ni ye. Mwela ni ye. Mwela ni ye. Mbindu za Mampungu bu lusambila na mwana ngunza e, lutomo lwenga e. Babingi mu mpeve, bakondolo ngolo za ngunza e, mu salu tiani e, mu zimvita zeno. Mwela ni ye. Mu zimvita zeno. Mwela ni ye. Mwana ngunza bwe kusa. Mwela ni ye. Mubuki bwe kusa. Mwela ni ye. Mbikuri bwe kusa. Mwela ni ye. Muna lumbu tieno. Mwela ni ye. Muyimbisi bwe kusa. Mwela ni ye. Oh. Mwela ni ye. Muna lumbu tieno. Mwela ni ye. Mulongi bwe kusa. Mwela ni ye. Kasukulu. Balongo tukubamane. Yeka batata na bamama. Bonso mwele nkunga. Beto mboko bo tuvutu monaka nti. Ah! Eka waku be ni nti. A mpimpa nzeleke nzele sayibu. Ndiziri mpe ndizi kubandamanaka. Eka ntisiri, me mwiniki. Kati za bana. Tala abu, bu ntiliki, bu nteleke, wa, aba kwa ntoko saka. Bwa kwa ntoko saka, bo ni mona. Aka tuleno, na beno bombi. Ka, bambuta bisi vutu tâ ti, ntangu yeko yidiaka mbambi, kaba. Bu bandamana benga mpe, simba kola tio tiena mianzi. Bizamba ti, tata Mampungu, kasuki na ntoto, aka zebi. Kasuki na mazulu, aka zebi. Ka kwena kuma ko swama batata na bamama. Baba tutêla nti, yi ni ntangu Mampungu, yaka yariri biandi, batêle nti caméra mu lumputu. Bandi, babansoni hana kakwe yirikila mavanga, nge bu tamona nti ka bata kumona ko, tio mona bata kumona. Mboko ni dina batata na bamama. Muntu nkunga wututeni. Ni batêle nti. Mio miamiansoni bu tama yirika, eka ka diambu. Tata beni tala kata kutala. Me ntangu yeko, yikabanaka nitu na kilunzi. Hana mpe, misamu miakaka miyila ma hana. Mboko mpe bo bikabane, kuna mpe kuta kwenda. Kuna mpe misamu mpe mie kuna miyila ma. Kampe, bubote batata na bamama, buyokele mia kuna, ke mia. Mu bungu ti haha, tizingu tia tikufi kwa ti bâ neto. Me kuna, tizingu tia tila tie neto. Tia ngula tia tila. Me tala, bobo we moyo. Beto tuko windi kimbwa matari na bikala bia wubi. Nge mpe, wamana tatamana mu mbi yayo, ngati wele tituka tikala kuna. Ngati wele tituka mbwa. Ngati bakutituli tikuku. Ah, batata na bamama. Mulemvo eto. tukono se ngolo. Taseno ngolo, taseno ngolo. Bonso bu tunakaka mbongo, tala mbongo tanaka. Bu tanaka, bu tanaka, malu mafwatikiri, tukono wuma. Tulutala kutukiri. Tulutala mpe kuta kwenda. Bakaka mpe babwana bo mpe bwiri, lushelomokele. Bu kashelomoka, bu kakubula makoto. Tulutelama. Ni mwendo kwe yindi, ndiata kwe diati, ti bu tulaka na mbata mo. Mboko batata na bamama, mu ngwilu ya mbote, mulemvo eto, tavilukeno, ngula viluka. Ngati tamona nkembo wa tata Mampungu Mpungu Tulendo, kuntele bo ndembolo kwa nenka sukulu. Echa. Elonge, elonge lubula. Elonge, elonge lubula. Elonge, elonge lubula. Mulobo kena kwiza wa lulendo. Elonge, elonge lubula. Elonge, elonge lubula. Elonge, elonge lubula. Mulobo kena kwiza wa lulendo. Elonge, elonge lubula. Elonge, elonge lubula. Elonge, elonge lubula. Mulobo kena kwiza wa lulendo. Elonge, elonge lubula. Elonge, elonge lubula. Elonge, elonge lubula. Mulobo kena kwiza wa lulendo. Balongo tukubamane. Eka batata na bamama, tini tubele, tini tweka buno, tutelamane. Mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya longo tulombele kaka. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya longo tulombele kaka. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Na bamama tusambila se. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Na bamama tubimbula se. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya longo tulombele kaka. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya longo tulombele kaka. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya longo tulombele kaka. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya longo tulombele kaka. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Tieleka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya longo tiayala bungu beto. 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 Oh, mu beto, mpeve ya longo. mu beto. Mu beto, mpeve ya nlongo tayala mu beto. Mu beto, ya nlongo tayala mu beto. Ngeta. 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 Yinka sokolo. Ngeta. Tuzakale batata na mama. Tukundile. Tukundile. Balongo tukubamane. Ngeta. Yeka batata na bamama, bitini tubele, bitini tukina. Batata na bamama, mu mvita tuna. Mu ntangu ya mvita tuna. Tia ntete, bu tusambileno mu bungu dia nsi eto ya Kongo. Mfumu Matsoua wakakamba, wakata ti ko kufwiri mama na kufwiri nsi, ngana ko kwenda. Batele ti kani ko kufwiri nsi. Ngati nsi wubele ya toko kuluka, ngati dzunu bo tikota, ngati wazika mama bubote. I dina batata na bamama, bu tusambila mu bungu dia nsi eto ya wuye, tata Mampungu. Kazaba twarisa bonso bu twe mu ntwalusulu ya 14, 14 za bizeta muna mwamansoni. Mina mi tawaya ntantu, peleko miweyi ntantu, ya kwabuka, ya katuka, Kongo ni nsi ya dzunu, tidzunu, nsi tia yala. Nsilulu zasila tata Mampungu Mpungu Tulendo, ti zavundumuka mu nsi eto yi ya Kongo. Balongo tukubamane? Ngeta. Yeka tia ntete batata na bamama bitini tubele ngati weko wena zo. Wulo tutelamane batata na bamama. Zimbienga yaye. Zimbienga yaye. Zimbienga yaye. Oh, zimbienga za Satana wadiata. Oh, zimbienga yaye. Oh, zimbienga yaye. Zimbienga yaye. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Mfumu Matsoua wakangama. Mu lulendo lwa Satana kakangamana, buna kalomba lemvo wa yambululu. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Mfumu Kimbangu wakangama. Zimbienga za Satana wadiata zo. Ya Kimpa Vita wakangama. Mu lulendo lwa Satana kakangamana, buna kalomba lemvo wa yambululu. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Mama Ngunga wakangama. Mu lulendo lwa Satana kakangamana, buna kalomba lemvo wa yambululu. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Oh, zimbienga yaye. Oh, zimbienga yaye. Zimbienga yaye. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Bakulu beto ba mu nza bawu balomba sambu kwa ngeye. Tata wabawira. Bakulu beto ba mu nza bawu balomba sambu kwa ngeye. Tata wabawira. Kongo tuwira, tata Kongo beto tuwira. Kongo tuwira, tata Kongo beto tuwira. Bena Kongo mwa mu nza bawu. wubalomba sambu kwa ngeye. Tata wabawila. Bena Kongo mwa mu nza ba wubalomba sambu kwa ngeye. Tata wabawila. Wutowela beto mpe. Wutowela tata Mampungu, beto wutowela. Wutowela kweto mpe. Wutowela tata Mampungu, beto wutowela. Mfumu beto wa mwa mu nza ba wubalomba sambu kwa ngeye. Tata wabawila. Mfumu beto wa mwa mu nza yandi walomba sambu kwa ngeye. Tata wabawila. Wutowela kweto. Mfumu wutowela tata Mampungu, beto wutowela. Bwabu mpe. Mfumu wutowela tata Mampungu, beto wutowela. Tusambiri batata na bamama. Tata Mampungu, Mpungu Tulendo, Tata Mpungu, Tata, yeto yi ni ntangu, Tata, Kongo ditsimukini, Tata, tufilisile tene, tiamina, buno, kunu tiamina, ni na, tufarisi yeto, mbeleke Tata, kunu tiamina, weti, mbeleke, weti, farisi, kama, Tata, Kongo, kakota mu mutima, Tata, ngati mabonga na lakata bakula, ngati Tata, ngati bakula, Tata, tina Tata, babingi na babingi, Tata, babingi na babingi, bamama, mindende, Tata, bakaka balosa, bakaka basika tiyo tiyo, bakaka bafwila mu mabela, bakaka bafwila mu masambi, Tata, bakaka bayina biki, Tata, ni bitata, ni bitata mana, biki Tata, Tata, ya kumira mina, Tata, lamana mama, makusila mafula yoyo, tsamuni na menga, timakanga ma Tata, timakanga ma Tata, bunoko, lulendo lwa Tata, bayana, tilulu zaku zamoneka. Ngati Tata, ngati kamoneka, kayana, wayana, Tata, ntotela ya bavwa, Tata, ntotela, tiakuma ya. Mpungu se dieto. Bafula mana, bamanaka. Bakamu mbawu Tata, ntwalusu ya kumira, mbeleke, bafulumuka. Bafulumuka, Ndombi madada, ndombi zani, nduleno, landa ilanda, omo beto, vulusi eto, te ya lufwa, landa ilanda, omo beto, vulusi eto, te ya lufwa. Te ya lufwa, landa ilanda, mfumu beto, vulusi eto, te ya lufwa. Tambula e maniongo meto, landa ilanda, mfumu beto, vulusi eto, te ya lufwa, landa ilanda. Ndombi zani, yinduleno, landa, yilanda, Mfumu Matsoua, voloseto, te alofwa, landa, yilanda, Mfumu Matsoua, voloseto, te alofwa. Mpungu Tata selo tutina wa ku malanda malebeka mwe kwimba mwana ndamba telo ka kotokolo mbembe mu kumura mina bitini biani bia nkama kulu mu ndunzi kwivene ti mutsa ku mpanzu nzinga. Muna mazulu etuka kumura mina vava ntoto lemba. Luwawanu na bayeto batekela tambula mpasi nsoni ya mfunu basingasa kimbandu kiaku mu ya yinza. Kongo dia Ntotela, Katiopa, nza ya mvimba, makanda mamonsono. Tata, bani beto mu buneki, Tata, kena kia bitatu mu Kongo. Wuna tusiri mila na tusetukulu kwa nge, babaku, bayekolo mu mankama kulu mataku wa kwamisa. Mu dirila Kongo dieto mfumu ya kimbangi, ditsamukini bantu, menga, ni luzingu ya bantu, bitsimukini, babazenga mu zenga, babayoka mu yoka, bazika ba moyo, balosa mu mamba, bakanga zimbienga, bakotisa maboloko, bafwila mu matuza, mu 12 balles, mpila ka mu mpila tata, bakotela mafwa. Yi ngonda beto bambukilaka moyo, tuka nkangamanu ya Mfumu Kimbangu, le 3 octobre 1921, mangana nzengolo za condamnation à mort. Wuna mpe mfumu, mu ngonda kwa mwamu mpe, mu lumbu 12, le 12 octobre 1951, yandi watambula mfwilu tina tia nkoyi tia butanu, vendredi. Buna mu ngonda kwa mwamu mpe, ya Vita Kanga bazenga muntu le 29 octobre 1665, guerre d'Ambuila. Buna mfumu tukusiri mbila, mu mo mankama tatu, mu mankama kulu, mu ngonda kwa yi mu lumbu kina mpe kia bitatu. Buna Kongo ya yaluka kuba ningizila kuba nziari. Makoko na de Brazza, ga batele mfundu, kambo, mu bungu dia tana mitoto mia Kongo. Beto ni ntangu tuka lomba mvumbu kulunkulukulu ntomono. Beno bankama kulu babola tambula musamu na lwa bakula wutu lusiri mbila. Zunu na yenge tulombele mu Kongo. Mia nsilulu zi wasila tata mabaki lungila mu beto. Ngatu bo busa busa basuka magama zi mampompo tika sungama. Nzitu suki nlongo kiaku ka ya sala ko ko. Tatika tekisa kwa bimvwanza mu nkumbu aku na mu salu kiaku. Tatika tekisa kwa magana na bimfumu mu nkumbu aku na mu salu kiaku. Beto ni bu tutele ti bwabu mbangi kutusiri kusi kututukisiri mbuzi ta kwenda. Kinlongo ni nguria kinlongo tata. Yenge ni nguria yenge, dzunu ni nguria dzunu. Buna basala salu tiaku, ni batambuli mpeve aku ya bumpungu ya bungunza ka ya disu ku nsaluka yaku. Buna mina mia tewu na mia songo, mia songa timbangi na mavanga. Ntangu yifweni na mvumbukulu ya kulukulu. Kongo dia lulendo, Kongo dia lulendo, Kongo dia lulendo. Tuna ta kekulu mu bitini biabionsono tata. Hana basietela Kongo nge wena na luzabu. Ni bu tukulombele Mpungu tata Sieroto. Wiza wabâ mvutu mu salu tia Kongo tata. Yiza wavubula na sompela bayeto. Mama ka bamama, batata ka batata, makesa bankenge, balongo bosi. Tabunde na mpandu, ka tuvambuli mpandu ko tata. Ni wako nolo tuka talomba, luzela kanga, Yesu tula Kongo diba. Ale, lulendo. Muna yaki yaki tulombele mu nge mfumu. Wiza utuvumuza, wiza utuvumuza. Ale, lulendo. Simba kasanga za kumukatu. Mvwama watugana. Na kumbeba zisini kaka fula mwana. Bale, lulendo. Lemba ra nunga tata. Bale, lulendo. Lemba ra nunga tata. Kumira mina ra nunga. Bale, lulendo. Kumira mina ra nunga tata. Bale, lulendo. Lulendo, mama. Bale, lulendo. Lulendo, lulendo. Lulendo, bale, lulendo. Bale, lulendo. Bale, lulendo. Bale, lulendo. Bale, lulendo. Oh. Balongo, tukubamane. Ngeta. Yeka batata na bamama mu bisambu twenena. Mboko bu twenti zimbala mwinda tiema mbongela kwa tiya muntu wa lusumu ya kumira mina. Munoko beto. Abeka ntini benzela ke. Bu twenti muntu wa lusulu ya kumira mina. Kumira mina yena ntwarisi eto, buno beto babo, bo tutangumuna kumira mina twele mvilukulu. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulembo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Tiaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulembo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Tiaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulembo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Tiaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulembo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Tiaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulembo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Tiaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulembo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Tiaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulembo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Tiaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulembo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Tiaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulembo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Mu mpeve ya kumira mina. Tekelandi, katulandilandi, ka bwebe buterete. Wasingana tata Mampungu Mpungu Tulendo mu luzolo na mu kimbangi, kwele vu kuvutukiri vu, muna vuka vuntaka manu ko ngeta. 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 Inka sukulu. Ngeta. Kesa. Kesa lulendo. Mpanzu. Kesa lulendo. Mpanzu. Kesa lulendo. Mpanzu. Ingeta ni beto tavutukidi mu sala salu tia mfumu. Munani na nkanda ndombi, mu sangula kimpwanza kia Katiopa, ye mu zangula kikulu kieto. Ingeta ni beto tavutukidi mu sala salu. Eh, mama wa ndombe. Eh, mama wa ndombe. Twabingulila mfumu Matsoua. Eh, mama wa ndombe. Ya, ya, eh. Eh, mama wa ndombe. Twabingulila mfumu Matsoua. Ya, ya, eh. Ingeta, yena ngonda ya kimbangi mu yezi nza. Ngonda yibatika muvu kwa bena Kongo. Miamingi mpe mayilama mu kati dia ngonda mu mbambukulu moyo. Ka busa busa ko, ka mayirika mayirika ko. Kongo dina mu mpasi, Kongo dia Kikongo na. Kongo dikotele mu biari mu bunsana. Tata ni bena dila bena Kongo. Bu babula mbe mona badilanga nge mvutu hananga. Tuka kwa yilamana nza mbandu ka mbandu, makanda na makanda, mitoto ka mitoto, bani beto. Tusetukele mitoto ya mima kisina kia bankaka mpisa konko na tomba. Nkumbu ya Mfumu Matsoua tata Nzungu watelama mu luminganga, mu nwana mvita yo, mitoto ya mimi mibakwiri batele ti mia mpisa Kongo, kotola ngomba Kongo. Tata, eka matondo tuna vutula bungu ka mpe ko, mamba tubele kwe tombeke, buna tumweni matari na ntebe, mamba ka masila malako. Bubele nge bwa tantamana lunungu lwabâ, nkumbu ya Mfumu Matsoua, salu tia Mfumu Matsoua ka tihombandi. Buna bidimbu na bimangu biamoneka, yengi na zola kwa bâ mu kati dia mitoto mio, mia kisina kia bankaka dibundu dio, mpisa Kongo. Tusetukele mu mia wila Matsoua mu Kongo, ni nkumbu Matsoua yeta ma kwe yende. Mu tata kusakana kwa mbemba kinwani kia Kongo. Bifulu bia nkaba kulu bia mia wila. Kimbangi kia mia wila, ka busa busa ko bwiri. Buna mpe, bamputa mbunzu mbangi nti na nti. Bimangu bia moneka mu mia wila Matsoua mu Kongo mu tata kusakana kwa mbemba. Buna tekeno mantwala la fokula masinda, la yola ngombo yo mu butieleka. Tulombele bitini bia Amicale, nsangu zisongolo ti, beto babansoni mu Amicale. Ambo ka bo mitwalisulu, tioni timbangi ti wasiri nge beni mfumu Matsoua na nitu, tukuna kuna mbanza Mputu. Amicale, yisonga timbangi tia bumpungu mu nsilu zi wasila mu Kongo mu nkumbu ya Matsoua, Matsoua bia Kongo yiza na lubutete. Ni bu tulombele yini mbongi yita sa mavanga mu tata Ndebeka wa bamfumu ba nzonzi mbongi. Bubu, mbongi Amicale ni ha beluki yena. Ha mpe ni timfuna na tintiete. Tata, sala kwaku nkumbu wa Matsoua. Matsoua, kambe yini ntangu, yifwene lungiri, mu timbangi ti wasisiri, wini mfumu wa kuna manega wuwa. Yini mbongi yayi, tia tekela mantwala nge beni, tata Ndebeka, fokolo na masinda, songa na timbangi, mfumu za mbongi, banzonzi, babonso ba Amicale, tia telameno. Mboko na bitini bia betili kata bakuri ko, Indonésie eto muna, timbangi tia moneka, mputa mbunzu mbangi nti na nti. Mulemba, mona. Mona. Wa. Wa. Tala. Tala. Lunungu. Lemba. Mitusonga. Mia mutieleka. Ingeta, ni buna tuna ta lomba, lemba, ni lemba, mama lemba, mata lemba. Wo banka makulu tia tita bunda mpandu. Kumira minari na ntwarisi ya beto, mu miamiansoni banka makulu basinga na bakuka. Dulu na yenge tweti dirilanga mfumu, ka ba bitini biaku nge beni, bumpungu bwaku bwatemuka. Beto banka bakulu tuna mavanga ma moko maku. Ka kwena muntu wasala ko kizi katimuka. Ka kwena muntu wasala ko kizi kavanga mabi ya lusela ntoto. Beto bansoni nkembo, kiese, mayangi tulomba na dzunu. Ka mitima ka mema na binza. Ndunza ka zamana vinzuka, ka tata tukulombele nlemvo. Wubele nge watugumuna kwa bula mbembo, tavutu kalanga magambu, mu bangula baku basala salu kiaku. Mpeve ya bumpungu ya bungunza, yasikila yala mu beto butieleka bwa ndombe. Bu tumini mana mokasana mfumu. Ndwenga za kula madiaka mu beto. Mpeve yimona yo kwa yilwenga yibakula. Tabalu wa kwa nuna bisimbi ka bisimbi, bituka na ndwenga na mayela. Bu tubakula yi bimfwame batula mu ntoto mieto, na ku ntia mu ntoto. Tata, watulwengesa. Ndombi yena na mayela. Ndombi yena na ngangu. Mayela ko mayela. Ngangu ko zayenda. Tata tumu bizenga tata kwe banzile. Mu titantu ka tata ti kasila ka ngolo. Ntita yo ko yatuka, ezi valangasa ndunzi. Tala matoko mata humuka mfumu. Beka ta ni tifwefwe tia tamu na menga. Tala bandumba beka ta kwe yende mwendo buna. Tata dolokolo. Ngangu za situ ka zakala. Bumpungu bwaku batoza yala diaka mu beto. Ntoto mia songa kimbangi mama wa ndombe. Mama ntoto. Muna mazulu mayengele yengele bino bankama ko tutela bona tusingese kweto ingeta. Ngeta. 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 Kasikulu. Echa. Matondo. Mane, yika batata na bamama buna toko to. Buna bamama bobo bayimbisa ko, bu batata bayimbisa. Mutunga miole. Mboko ni sambila tukwe sambili. Ngana après ku mani babu tusukisa batata na bamama ntienle. mayingi batata na mama, tubongele zimbuka. Balongo tukubamane. Ngeta. Eka ngati kwe tata to mama nsiri na nsangu toko tukumansuka. Ngati ku bansweki nsangu zeko. Musi Mbembe mwana ngwala ntekolo Mbembe, mu kimbangi vo muntu wa nsulu ya Kongo ya mina. Ka batata na bamama, zu na nzila tuzolo songa mbazi zieta, tuna zieta, ku bitini bia 100 kilomètres tukwenda, lendi bâ ko bilumbu bitatu peleko biya, buna mbo nzolo songa ntarisi ya dibundu muna tata mama Tshilungu. Tutondele. Tata na mama, mulemvo wa wingi. Nze na nganga ya nganga badila nze musi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweki, ya zimba, mina tuna mwana kwa Amicale. Mu kimbangi vo ntolo sule kumira mina. Eka batata na bamama, nsangu zi tubakiri. Kanda tubakiri ha, kanda ni wawu, wutukiri ku mpisa ya ndombi, ku bakulu ba bangwala batuka ya. Nsamu lufwa wubwiri ku bawu. Mama Nzutani Henriette katukiri, ko kiri kubamaka. Zizi, ni kwawu ko zenina, ku benina, numéro 89 bis, rue Alexandre. Beto mu mukanda wu tubakiri, bangwala nsangu ka batu heni ti, nsamu lufwa wu kuba bwiriri, mama katukiri kwawu ko. Ka batusiri mbila ko. Eka bo tala mwendo, tala kondo ka mwendo, dimba tivutu wa, dimba mu kintwari. Bambi batêle nti, bilumbu, tala bia kwe yimbila, tala bia kwe zika, ka bia zabakane ti ko, mbo batuzabakisa mu bilumbu bitama kwiza. Ka mu hata tiri, information batu tuhana. Nsanga batukulu kutu hana ti bawu musamu lufwa kuba bwiriri. Mo, zo ni mbangulu za mukanda wu tubakiri. Eka batata na bamama, tuka mpe ku mansuka ma ngonda, tia mwari titama kwiza, samedi yita kwiza, ni dernier samedi du mois d'octobre, mois yi twenina. Bamama, tilokela tibakaneno mu dernier samedi du mois. Chaque dernier samedi ya mois, bamama culte yibakaneno. Culte yoyo mbo yisaka concerner bamama bobo be bangunza, na bobo balumbulu bangunza be mu religion zakaka, na bo ka beti mpe kena mpe mu religion ko ni ka ba athée. Mu yeti mama yena. Zolo kwandi kizika landa ti tintiotio, wizi landa. Miamiansoni bazonzela mitariri bamama. Mia timpeve, mia vie courante, nge mama bu fweni bela mu foyer, mu makanda, ku bisalu, hein, les bonnes relations, les bons voisinages. Biabiansoni, bwe lendi sansila bala, bwe lendi sansila bakala mu nzo, bwe lendi landila nsilulu. Miamiansoni mitariri bamama, mio bazonzelaka. Culte yoyo ya mpimpa yi baka, ou séance de prière yoyo ya mpimpa yi baka. Bayibatikaka très souvent aux environs ya 22 heures, sinon 21 heures 30, ti X heure. Buna kwa bulu twasila mpeve, ni bo tivulu belanga. Buna bo kwa babansoni bazololo, ni kuzilanda bamama ni kwa kulu, lu ba, nge nkwala neti, nge moustiquaire neti, nge drap, tala tricot mpe neti. Ni bo bu belanga. Mboko mpe, lumingu lwa lwa lutama kwiza, dernier dimanche ya mois d'octobre. Ba amicalistes wa tuzebi ti chaque dernier dimanche du mois, culte baka neto ya Amicale. Buna ba Matsoua, ba amicalistes, beto babansoni, sa lumingu ni kwa wuku mu landa bitini bi kutu tariri en tant que amicaliste. Buna tamwangaseno nsangu, tamwangaseno nsangu, ku bangwala mu bungu ti, bo tilumbu tio tubaka kati-kati, ombre tuvulusaka, twesana lumbu tunga tuta mwiza. Bo zu yo bibaka kati, mwa ombre yi, yisaka. Donc, tutonge bamburi bangwala moyo, ngati katwa, baba landi. Yi ni dimanche ya Amicale yitama kwiza, yi ni dernier dimanche ya mois yi twena. Buna, batata na bamama, zo ni nsangu, tamwangaseno. Eka ntete tamwanganeno, mulemvo, ninga ntangu yele, ka batete mokisi, na bansweki mbo tubundana, zaza kwa tubeno. Babimokisi mulemvo, na bansweki mbo tubundaneno, zaza kwa tubeno, bitini bitariri tu debozola. Tata Ngono, mbo tubana ku pensa tu, ku mansuka, mati lokela, Tata katukuneno be, tata na maswene mulemvo. Tata nsileno mulemvo. Eka moko mpe mwele tata Kimokisi, me mpe samedi duka ni tama duka tia mwaka. Tia ni duka ni samedi ka tia ni kala ka ndatu mo tia zaba ko batata mama nsileno. Banlongo, tukubamane. Ingeta. Ingeta, bonso bu tekolo nzona Malanda Mandebeka mwe Kwimba mwana Ndamba ntekolo kanga ntekolo Mbembe mu kumina mina. Yenge kieno. Yenge. Kwambila kwambila dieno. Tutondele. Mbote mbote zeno. Tutondele. Tutondele. Diambu di nzololo saka mu mbazi. Nsiri kisambu hati, mamba ta kwe tombe, matari na ntebe tumweni. Mbila yeko mena bakiri, tina tia mardi, tia mazono, ku la présidence. Samu wa mpisa, wuta yizundila ku la, tata ku la mairie ya Bakongo, le conseiller ya chef de l'État. Ni yandi watêle bisi mpisa mbila. Wata kwe nona ku tata Mankangila na bala ba tata tiaka ka bakatêle mbila. Me bakuntiri mbila mpe mu 14 tabâ ko. Kâ mazono tala tifula tala kabwe. Wayangumukini mbulumuka ku bantu, me minene minene mpe misamu na yirikiri. Te 14 heures pile, tabingula kuna. Atu tikoteleleke, ayi kati nono yirika kwa ko. Kâ, baba badukiri bakunene nsangu, pari ti mpe tata Mankangila kuka beleke, kizi tomo kungana ka nsangu mayokele kuna. Ni batêle, baketi tunana kuna beto mikanda mene toka boka bwe, ni babamini kuna ka boka. Kâ tia lumingu, le 2 ntabanza tina. Le 2 novembre. Ni batêle ti beto bansoni, babansoni ku mpisa. Yandi mu ntia nsamu ta mudinga, wo kani kata twarisa bo boto kata nsamu nsubu. Ni kuna babansoni, bo bavota muntu twarisa kuna. Ni buna batêlele. Donc, tio tutini ntabanza tia kalembo ya lembo. Même zuka dukisi kuna yandi wakati papa kata kuna wisa kati, nge me ta sakana, nge kuzebi ako tala tala kabuka bo. Buna, ambe conférence de presse yayôka ko. Yandi beni le chef de l'État, conférence de presse yina ya kalanda. Wuni conseiller de tata bwa. Conférence de presse yina ya kalanda yandi beni. Tiako teti musamu ni yirika muna, yirika. Ba huissier bakwiza ko. Ministre Mabiala kwiza ko. Plan cadastral banata ko batomo tala, tala mu nkumbu ya muntu. Bungu teti beto titre foncier neto. Bantu ni beto bazabakana. Bo batala plan yina, kantia nkumbu ye muna. Ba ministre, butula na ministre ya la justice, hein? Ba huissier bandi. Yandi beni luyalu futa mbongo. Mikanda mio milama kuna beni luyalu hana mbongo. Dibundu na bamanso ka badukisa kani mpata mosi ko. Tala ba huissier, tala kabwe, ni yandi beni futa, ni matu ni kuna beka yirikila mukanda wa mpisa. Yo ni décision babongele le conseiller ya mwatu. Bungu yandi mpe teti, meno mpe mutekolo tata Matsoua nzena. Bu ta ko nwa nkumbu tata Matsoua kona. Abo te mpe muteke meno na nwani. Bien mu nkumbu tata Matsoua, beno ta kwe sala ro vwanze bita kwe, c'est ça, meno nsoni meno. Donc, ni tia le 2 novembre ku mpisa, bakwe zenga musamu wa mpisa. Hana tuvutuli ma, tu. Ni hana tokweno pusi. Mwakaka wusiri. Mazono bu ntata tika boka bwe. Tata Riekoko, hana basa timbangi mukala wa tata Matsoua. Ku Mayama. Tata Mbiemo, tata Milongo. Ntekolo wa tata Mbiemo Milongo. Bata kwe sala mikala wo. Le 5 décembre 1940, Mbiemo na Milongo, baba honda. Donc, d'ici le 5 décembre, faut bavutu bula carreaux zo zekana, batula carreaux za muna. Donc, réfectionner, bavutu sa mikala mina. Tata ro bamutêle, samu tikiri dinga kanda dia tata Kusakana kwa munene ya muna musamu, ni bangana numéro ya téléphone ya meno. Meno ma basongela kanda tata Kusakana na bala bandi, nta zonzele kuna. Ambo ka kanda dia tata Matsoua, ntele samuke, mazono, mwana nkazi tata Matsoua na ntele mbila ni kuta bele. Tata ro mpe tata Mbalula Prosper nkumbu andi, ni ku mpe twa bele, ni tasi wa sika masaka wa. E ka bo ntete twendi ku Mayama, ku Manzakala tutoko kwenda. Tata Matsoua kabahana, kalembo bahana, kati mbangi basidi hana toko kwenda ku Mayama, mile ku Manzakala. Bu tukala, ni nzila tudingiri tukwendela ku Mayama, ni bakwisila timbangi tia butsuka. Nsangu zakaka ni zo zina. Bungu nti ta vutula matondo. Aka mfumu Matsoua nsamu aku ni bwanu ka wuka fwila kwa ko si vwanzi na vwanzi. Wuni vumbuka wuka vumbuka. Tianga tuvutuli matondo misibu, mwendo mikwendaka kati nati yaka ko. Sakila mwendo lozi mwendo. Mio ta kwe kutiki malembe ma malembe. Buna batata na bamama na ntele ti ka tuvutani ba kuti yaka. Nsangu zeko, babaki za bakamane mu tutomo za kwezika. Batêle ti, babansoni tabini mu Amicale bakota. Ama ka mutomo zangula mfumu Matsoua, bita Amicale kwenda nsangu. Buna, ti tadieno mbizi ya mbanzi. Mwana tambula, mwana dia, mwana bukolo, mwana fwa nsatu. Buna, ninga mu nza twena, mabanza mieneto, mia tinsuni mia bewu, ka ta tukono nwana mia kimpeve, ngatu mia tinsuni mia bani yaki, yaki. Haha tuka mpe ku hata, mina mbazi ka tuzebi ami. Talombeleno dzunu tia mu hata. Tuwisane, eh? Ngeta. Ngatu yaki, yaki, diaba, samu mie be poloko, poloko. Dzunu tia hata ku bisambiri tibaka. Ngeta. Bubote bwa hata ku bisambiri, kuba tala bisambiri bia nguria biawu biena. Hata dio ni yaki, yaki. Ka tala bisambiri bia disu ku nsalu, kaya. Hata dio tima, tia hatu kwe, lemeke. Mpasi, tatamana kazi kwe, tatamana. Tala ka lusakumunu ako, ni muyasu. Tala ka muyasu ako, ni lusakumunu. Ti tasoleno kansi tubonga. Matondo. Ti taseno ngolo ka lusakumunu tabi nwanina tu, nwanina. Ni sikamasa mpe tubindamane mu sikamasa. Wena bidimbu biandi kabakula bio kasarila bio. Ka tutanu kwe sema nkoka ngo, mu kwe yokesa kwa ntangu ya mpamba, mpamba. Ti tantu tanwaniseno tio ka mankulu mansoni, tabundeno mpandu ka tuvambulandi mpandu, ngatu tanungeno, eh. Ntangu yifweni yivumbuka, yikuluka na yitoma Kongo kanda ndombi, eh? Ngeta. Ni mwendo mita kwe yina. Kaka tusalandi kuma, eh? Nima. Bangwala mpula bata kwe pulu pusa, bata kwe pusa. Ka beto ku Kongo manima kwa tuta kwe, eh? Kari. Ka tavumbukeno lemvweno, tasimbileno kaka na nguria, kaka. Tele mu tele mu kota, nkasukulu. Echa. Oh, tutonda. Tutondele Tata Mampungu wa tieleka, sambu tukulombe. Oh, tutonda. Tutondele Tata Mampungu wa tieleka, sambu tukulombele. Oh, Mampungu wasonga lulendo kwe kanda dia ndombe. Sambu tukulombele. Oh, mpila bidimbu na bimangu bi wasonga kwe bayeto. Sambu tukulombele. Oh, tutonda. Tutondele Tata Mampungu wa tieleka, sambu tukulombele. Tusambe. Tata Mampungu Mpungu Tulendo, matondo mamingi, nkwizulu eto yibeleke ya tia nkalulu, yakala kiese mayangi, kulu na yandi, sinza na yandi, Mpungu se dieto. Mubeleke bitsuku bitama kwiza, twizi tavutu bundana vava. Mboko Tata, mu bu tweti ntwalusulu ya kumi dia mina, kumi dia mina ti kayala mu mitima mieto. Kayala mu ndunzi, mu ndunzi yandi bo ke mpeve. Mu kilunzi mpe katwarisa Tata. Ngati twendi ku mantwala. Ngati watubakila ndandu. Mbuno Mpungu se dieto. Kani minu vuvu tusiri. Mu mo mamansono matuvengi gawuga. Tata, matwalusulu mu mpeve aku ya nlongo. Ti wasingana mu luzolo na mu kimbangi, kwele vuku vutukiri vu muna vuka vuntaka mani ko ngeta. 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 Ye nkasukulu. Echa. Tukundile. Tutondele. Ebu. Ya. Tuna vutuka muna bifulu bieto vava, beto tukidi. Tuna vutuka muna bifulu bieto vava, beto tukidi. Otumeni mona.